Sinten? Arya ya. Arya. Arya Saloka. Iki Arya Selokan iki. Arya sinten? Redan Arya Dwi Putra calon yai yai. Nggih, baleni Heida Redan Arya Dwi Putra calon yai yai. tapi sampai durung dadi yai wis mati. Calon ya tak dongakne. Amin. Ngajine ten pundi? Lerboyo yai. Alhamdulillah. Wis toto alfiah to dereng? Jurumiyah yai. Jimai barang siji wae makmu. Berkat sholawat bojoku papat insyaallah. Berkat sholawat bojoku papat Azmi lewat. Gus, tolong Gus mriki Gus. Kedap Gus. Kedap mawon Gus, nyun tolong. Nyun tolong. Niki Arya namine. Nyun tolong Gus, nyun tolong sangat. Ayo, ganteng ndi? Ngomong Arya ngono ya. 1 2 3. Arek loro iki ganteng ndi? Sampeyan kepengin kaya Gus Azmi mboten? Ketoke gak nuntut yai. Ya Allah, kok ngenes banget. Ketoke Sadar diri, sadar rai, sadar posisi yai. tepuk tangan, keren. Tapi saya yakin kamu punya kelebihan dibanding Gus Azmi. Pasti lebih jelek. Lebih semangat, lebih percaya diri. Is wani ngomong calon kiai kok. Iki lu gak wani ngomong calon kiai. Sampai rabi sampai saiki gak wani. Soalnya dereng panggil yang paling sip. Njeneng lek badhe rabi sanjang kula Gus ya. Nggih, siap. Nggih. Pokoknya kudu lapor. Nggih, siap. Nunggu tak ACC riyen. Nggih. Kula kuwatir jenengan terjerumus. Ampun, Masya Allah. Iya, Masya Allah, kasihan. Kasihan. Cup. Bapak dan Ibu seluruh jamaah, adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan rahmat, cinta dan kasih sayangnya kepada kita sekalian. Amin Allahumma amin. Mohon izin dan mohon waktu mungkin 30 menit saja melengkapi majelis malam ini. Saya mohon dengan ikhlas kita semua untuk membaca suratul Fatihah. Kita hadiahkan kepada almarhumah Ibu Asia, almarhumah Ibu Siti Asia. Kita doakan mudah-mudahan seluruh dosa, kesalahan dan kekhilafannya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh ibadah dan amal-amal kebaikannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga beliau diselamatkan dari azab kubur, dibebaskan dari siksa neraka, dan digolongkan termasuk ahli syurga. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Ala ma nawaw wa ala ma nawaw bi salafun salihun. Nakhusu khasah Ibu Siti Asia. Alfa Siti Asia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Para jamaah, dengan sama-sama bersolawat, berzikir, berdoa, ngaji malam ini, mudah-mudahan Islam kita semakin mantap, mudah-mudahan iman kita semakin kuat, mudah-mudahan akhlak kita semakin mulia, mudah-mudahan takwa kita semakin sempurna,
Mudah-mudahan ibadah kita makin istiqomah. Mudah-mudahan hidup kita makin barokah. Mudah-mudahan waktunya tiba kelak menghadap Allah, kita semuanya sudah siap menghadapinya dengan husnul khotimah. Sampun siap napa dereng? Sampun siap napa dereng? Nuwun sewu, kehadiran malaikat Israel kepada panjenengan sampun disiapaken napa dereng? Ibu-ibu dan mbak-mbak, misalnya pulang dari majelis ini nanti sampai rumah, panjenengan didatangi malaikat Israel. Sikapnya ramah dengan senyum indah. Kemudian panjenengan ditawari, ibu, panjenengan minta diantar ke surga malam ini apa bulan depan? Pilih pundi? Atau bapak-bapak, mas-mas, nanti sampai rumah jenengan kedatangan malaikat Israel. Kemudian jenengan didhawuhi, mohon izin Bapak, saya adalah petugas Allah. Saya siap membantu Bapak untuk boyongan. Pindahan dari alam dunia menuju alam kubur. Bapak minta diantar malam ini apa besok malam? Insya Allah saya tahu jawaban masyarakat desa mriki. Wes pokoknya mriki ngono ae. Kesuwen ngapalno. Insyaallah kula ngertos jawabane masyarakat desa mriki. Soalnya kula ngerti masyarakat desa mriki niku pinter-pinter bantah. Mesti jawabe lak ngene. Ya meneh-meneh ae malaikat, sok-sok ae. Saya masih sehat, saya masih kuat. Saya masih pengen jadi orang yang bermanfaat. Nanti kalau berangkat sekarang kelamaan di alam kubur, nunggu di sana cuma nganggur. Mending saya nunggu di dunia saja. Karena itu sudah dinyatakan Allah dalam Al-Quran. Setiap manusia ketika didatangi kematian pasti minta diundur, pasti minta ditunda. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah Tuhanku, jangan kau ambil nyawaku saat ini dulu. Ya Allah Tuhanku, aku minta diundur, aku minta ditunda sebentar saja. Ila ajalin qarib. Kula nyuwun ditunda riyen Gusti, sekedap mawon. Kenapa rata-rata manusia tidak siap menghadapi kematian? Para jamaah, setidaknya ada dua alasan utama. Yang pertama, karena merasa berat berpisah dengan yang dicintai yang akan ditinggal. Yang kedua, karena sadar belum cukup memiliki bekal. Itu dua alasan kenapa rata-rata manusia enggak siap mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Alasan pertama, sebab rumangsa abot pisah karo sing disenengi, sing kate ditinggal. Apa iku? Donya. Disimbolkan dengan dua hal, yaitu harta kekayaan dan anak-anak. Sehingga para jamaah, ayat sebelumnya menyatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Hai orang-orang yang beriman, janganlah harta kekayaanmu dan anak-anakmu membuat kamu lupa dari berzikir kepada Allah. Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang-orang yang sangat merugi. Para jamaah, harta kekayaan dan anak-anak itu adalah dua hal yang sangat dicintai oleh semua manusia. Kabeh wong mesti seneng donya, kabeh wong mesti seneng anak. Nggih napa nggih? Wis ngene ae gampangane, donya iku disimbolno dhuwit. Kabeh wong nek ambek dhuwit seneng. Ayo jawab apa? Kabeh wong nek ambek dhuwit, sing petani nek ambek dhuwit, sing pedagang nek ambek dhuwit, sing pegawai negeri nek ambek dhuwit, sing kiai
karepmu. Makanya dunya itu fitnah terbesar umatnya Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi, fitnatu ummati fi tarkil ilmi wa jam'il mal. Fitnah terbesar umatku itu dua. Satu, ninggal ilmu. Loro, seneng dunya. Jadi fitnah terbesar umat akhir zaman itu siji, males ya Allah ya Karim, males ngaji. Loro, seneng donya. Muga-muga sregep ngaji kabeh. Muga-muga gak kedonyan kabeh. Soalnya dawuh Kanjeng Nabi, donya iku menyesatkan, donya iku mencelakakan, donya iku menjijikkan. Ad-dunya kal jifah. Donya iku koyok batang. Napa, Bu? Heeh. Makanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika ditawari Rasulullah, siapa yang ingin menginfakkan hartanya di jalan Allah, langsung ngadung. Kula Kanjeng Nabi, pinten sing diinfakne sedoyo, seluruhnya diinfakkan. Abu Bakar Siddiq mboten eman, mboten. Kenapa? Karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq bisa memandang dunia sebagai bangkai. Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku nyawang donya ketok batang. Orang-orang yang sudah musyahadah, mukasyafah, ma'rifah, nyawang duit niku ketok laran. Dadi gak seneng blas, gak kecantol ndok ati. Makanya gak ono hubud dunia. Lah wong nyawang duit ketok larang. Niki nek aku gorong iso. Aku sampai saiki nyawang duit pewancet ketok duit. Soalnya aku lek ngomong iso krungu panitia bahaya. Mari pengajian mulai digawani larangan temen. Dadi donya iku apa? Sing banter donya iku apa? Batang. Makanya lek ana wong polahe gak karuan uber-uber donya iku hakikate uber-uber. Ana wong hobine numpuk-numpuk donya berarti numpuk-numpuk. Ana wong senengane ngelumpukno donya berarti ngelumpukno. Apa maneh sampai tukaran gegeran padu ribut gara-gara rebutan donya iku asline rebutan ya Allah. Padahal makhluk sak donya sing senengane rebutan batang iku cuma siji, asu. Makanya ana wong tukaran gegeran rebutan donya, tontoken wajahe lak mirip. Zaman ngomong asu aja karo nyawang aku ya. Tonton kok lek ana wong tukaran gegeran rebutan donya, apa maneh pas padu ambek mecucu-mecucu. Tuk. Power sis iso kuk. Persis ngono modele. Kabeh wong seneng anak, nggih napa nggih? Halo. Kabeh wong seneng anak. Makanya lek wis nikah puluhan tahun belum dikaruniai anak, susah, bingung, berobat kemana-mana, moro dokter spesialis. Biasanya dokter spesialis kandungan. Nduk plakat ono tulisane titele SPOG, spesialis ogok-ogok. Itu spesialis kandungan. Lo kan spesialis kandungan SPOG. Lah yo pas spesialis ogok-ogok. Sek belum berhasil temen kok. Sek belum berhasil, kadang-kadang moro kiai njaluk donga. Sek durung duwe anak, ya Allah bingung. Sampai kadang-kadang alatnya diperiksa-periksakno. Iki kurang lincip, tak kurang jebobok. Susah. Soalnya kabeh wong seneng anak. Maka iki sing guyu sing ndi? Oh lincip mau. Harta kekayaan dan anak-anak adalah ujian. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, ujian itu ada yang menyenangkan, ada yang tidak menyenangkan. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Jadi ujian itu ono sing nyenengno, ono sing gak nyenengno. Ujian sing gak nyenengno, contohnya lara, kecelakaan, tiba, dagang bangkrut, terus iku ditelikung. Nah, terus mencintai orang yang sudah cinta sama orang lain. Ini ujian sih nggak nyuweneng no kan. Aku sayang dia, dia sayang dia. Aku sayang dia sayang dia. Sakit banget itu. Nanti ya sing tahu ngalami ya. Oh, iku arake ya, ya. Oh, iku, gagal panen, ujian sing gak nyenengno, dicelatu bojo.
Terus ceramah gak digatekno. Gak enak blas lha kok ditinggal ngemiki. Gak usah pamer aku wis duwe. Meneh-meneh panitia lek gawe pengajian maneh kayak ono pengumuman dilarang mengeluarkan anggota badan. Langsung dilebokno. Ya seakan bayine yo. Sek tas nyesep. Iya tokno maneh gak apa-apa. Lah, harta kekayaan dan anak itu ujian yang menyenangkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuma ngene, uang iku lek isih enom, kaya aku ngene iki. Lah, dibanding iki. Ngono lho. Lah nek dibanding Gus Azmi yo kalah. Kalah sembarange. Menang tuwek etok. Kon guyumu kok koyo setuju ngono model. Kon seneng lek aku ngenes. Ya ancene kalah sembarang, ya kalah ganteng iya, kalah pinter iya, kalah soleh iya. Lah apa ya harus jujur ya. Lek kalah ngomong kalah. Masya Allah, cek bojoe sing dadi bojoe meneh. Ayo sapa sing kepengin dadi bojone Gus Azmi ngacung. Kowe duwe bojo barang ngacung ngono. Ayo tak baleni maneh. Iki mumpung umike nang kene. Engko lek aku sing milih mesti diterima. Sapa sing siap dadi bojone Gus Azmi? Ngacung. Oh, gak duwe isin. Saman gak duwe kaca tanduk omah. Gus, virus tok. Ngaca rupamu iku nomor piro? Sampeyan barokah Gus Azmi musibah. Sampeyan seneng Gus Azmi senep. Iki cara sing cocok endi ya? Sik Gus tak pilihno. Iku lha apa tuwek ngacung iku? Sik. Lah nek sampean ku yo bae. Kanok Gus, kanok. Kanok sing level. Endi? Lha. Nilainya 3,5 nih anu. Kanok. Pokoknya Gus Azmi itu 9, endi? Itu 2,6 itu. Wis kanok Gus meneh ae tak gelekno sik. Gus temen menengo. Kalian harus memantaskan diri. Ngono lho, potonganmu dipakano wedhus mendem ngono. Ditokno Gus Azmi. Pundi? Oh, kalian oleh mereka. Kamu kepengen memandang rai aku. Aku nek lihat kamu. Udah, yuk. Ya aku tak gaya kayak Gus Azmi. Bayangno aku ganteng kayak Gus Azmi ngono lho. Iki cara aku kuat ngangkat salon tak jeretno merono kok. Wis pelecehan tok ae. Wis mulia Gus mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, orang tuh nyatanya kamu sayang sama aku kan? Nah gini, orang kalau masih muda biasanya belum sadar kalau harta dan anak itu ujian. Rumangsanya, rumangsane bahasa Indonesianya apa? Siapa yang bisa? Tak kayak 1 juta. Rumangsane bahasa Indonesianya apa? Apa? Seumpamane. Wong rumangsane kok apa? Perasaannya yo perasaane. Rumangsane yo rumangsanya. Tidak semua bahasa Jawa bisa dibahasa Indonesiakan. Ayo, nguyuh bahasa Indonesianya kencing, anyang-anyangen, ayo. Mosok kencing makcerit. Wis iki wis tak pikir wisan. Rumangsanya ya ngompol rumangsanya dia nggak akan pisah sama hartanya sama anaknya. Tapi kalau udah maaf tua
apalagi udah mendekati usia harapan hidup rata-rata minimal, biasanya mulai sadar bahwa harta dan anak adalah ujian. Karena tahu akan pisah, tahu sebentar lagi akan ditinggal. Berapa usia harapan hidup rata-rata manusia sekarang? Menurut sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Usia harapan hidup rata-rata umatku itu antara umur 60 sampai dengan 70 tahun. Ada yang lebih dari 70, ada yang kurang dari 60, tapi rata-rata antara 60 sampai 70 tahun. Lek gawe patokan yuswane Kanjeng Nabi 63 tahun. Maka yang sekarang umurnya sudah 62 tahun lebih 11 bulan, berarti tinggal berapa? 1 bulan lek mau ngitung ya apa wis kepotong suwengi. Oh, gak iso matematika. Sehingga mulai sekarang kita diperintah latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Deh. Ngerti ya sama yang? Saya tak baleni. Udah dong sayang, dengerin. Latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Kalau meninggal dunia itu mati, nggak perlu latihan. Soalnya mati itu gampang, kabeh wong iso. Saking gampangnya, makanya sampai saiki gak ono kursus kematian. Nggak ono sekolah kuliah jurusan kematian. Ancene mati iku gampang. Taman ojo sedih, aku nang gak iso mati, iso. Wis tak urip iki telatenono ae kok lak mati-mati dhewe. Kematian itu a mysterious problem. Aku yo gak ero artine yo. Kepastian yang misterius. Pasti terjadinya, tapi kita tidak tahu kapan kejadiannya. Dulu saya sering menggambarkan kematian itu seperti filsafat jatuhnya buah kelapa yang tidak bersamaan. Ada yang masih berbentuk bunga, namanya manggar, sudah berguguran. Ada yang sampai jadi bluluk, ceblok. Ono gedean titik dadi cengkir, gogrok. Gedean maneh dadi degan, rontok. Gedean maneh metu santene, diogrok-ogrok. Tapi ono klopo iku sampai tua, warnane coklat, kisut, kunting, bungkek, kecepet blokan. Dadi liyane wis ceblok kabeh dekne kecepet, gak lugur-lugur, bajing gak tedas, diogrok-ogrok gak kenek, dinteni gak lugur-lugur, kate dipenek males wong kunting. Kematian juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan sudah berguguran, bahkan kadang digugurkan. Mungkin kandungan itu hasil pemilu, perkawinan hamil dahulu. Lek wong kene ngarani tengsik diri, meteng dhisik rabi kari. Wong biyen kan dua istilah LKMD, lamaran kari meteng dhisik. Lek nggonku Bojonegoro wis modern, ngono ku diarani MBA, married by accident. Kadang guyu gak ngerti ngono kok. Ada yang baru lahir procot langsung dicenet, ditekek, ditek-itek, cecel-indek-indek, wadahi tas kresek. Arek cilik laah, arek cilik mati lumrah, remaja mati kathah, wong tua mati turah-turah. Tapi ono sing awet gak mati-mati. Pokoknya sebayanya udah meninggal semua. Tak pantarane wis mati kabeh. Dekne sik urip. Wis lara nemen diwacana Yasin ya sik mendeles. Kecepet lokang. Nah, maka dalam bahasa takdir menyangkut kematian, berani tidak mempercepat, takut juga tidak memperlambat. Bukan berarti yang berani mati duluan, yang takut mati belakangan. Coba tak takoni, sing kendel karo sing wedi matine dhisik endi? Enggak mesti. Kadang sing kawendel maju perang, gak mati, malah iso mateni wong sak pirang-pirang. Sing wedi ngungsi, mati dhisik kebom. Ayo tak takoni maneh, sing uripe hati-hati karo sing biayaan, matine dhisik endi? Enggak mesti. Kadang sing biayaan numpak sepeda motor nduk jalan raya, biayaan melakui 180, 190, 220,
Weng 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 weng. Wih nyelip-nyelip ndongone bis trek. Weng weng weng. Urip gak apa-apa. Sing hati-hati mlaku 20. Dedet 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 mara diambung teleler. Ayo mana dijawab. Sing sehat karo sing loro-loron matine dhisik ndi? Gak mesti. Kadang sing loro-loron gak mati-mati. Sing nunggoki sampai keselen. Lek ndonga ya Allah lek badhe jenengan pundhut nang pundhut Gusti. Sing suwehat mati dadak. Saiki sing sehat, jenduk kene wonge. Engko tutuk omah mati, ngantuk iku lho wonge. Tak mesti. Ayo mana dijawab. Woi. Sing enom karo sing tuwa matine dhisik ndi? Tak mesti. Kadang disikan sing enom. Ten mriki wonten mboten putu mati ndisiki mbahe. Lah nggih, maneh banter lan jawab. Sing wis rabi karo sing sek jomblo, matine dhisik ndi? Kadang dhisik sing jomblo ngenes. Angger nembak ditolak, nembak ditolak, ngenes moro matek. Durung tau weruh rasane. Halo. Banderi. Bu. Wong melarat ambek wong sugih matine dhisik ndi? Iki sing jawab sugih mesti melarat kabeh. Dongamu elek. Bu sing banter, wong wedok ambek wong lanang matine dhisik ndi? Iya tak terima. Anten rata-rata ngono. Dhisik wong lanang. Coba sensusen nduk ndi ae. Jumlah duduk karo jumlah rondo luwih akeh. Rondo. Sing lanang wis do mati dhisik. Ngenes akan digetaki wong wedok. Esuk diomeli awan, diomeli sore, diomeli bengi, diomeli. Kerja salah, gak kerja salah, nduk omah diomeli, nduk coba diomeli. Sing wedok konser ae. Esuk ada kata-kata awan ada kata-kata sore ada kata-kata bengi ada kata-kata mulane saiki muncul lato-lato. Niku gak ngimbangi lambene wong wedok. Maka saya instruksikan para suami wajib punya lato-lato. Apaan bojomu ngomel ada-kata mainkan bro. Tak. Ayo kuat-kuatan. Bojomu tau weruh kata-kata. Gaya mereng tatapno lambene. Tak. Iki wis gak iso dibantah Bu. Wong wedok luwih cerewet soalnya secara antropologi wong wedok iku bibite teko Ibu Hawa, lek wong lanang teko Nabi Adam. Ibu Hawa mengo Hawa, makane cuwawa. Ini wong lanang teko Nabi Adam, mingkem Adam. Sak merongos-merongose wong. Muni Adam tetep mingkem Adam. Ayo. Adem-adem mangan pelem ya, adem-adem mangan pelem. Masih merongos malam-malam pakai helm yang malam-malam pakai helm. Tetep mingkem. Makanya kapate akeh ngomong. Wes. Bapak, lanang-lanang iki enggak ada lato-lato mboten? Enggak ada lato-lato bawaan sejak lahir. Kowe lah ngadeg nama kekeo. Kepengen ngonekno ya ndut. Ora etek-etek otomatis ono gantelane barang iku. Loh, ya wes aja digerayangi kok. Engko nang sampean penasaran, sih Pak nontoki lato-latomu. Ya Allah. Udah, itu bahasa takdir menyangkut kematian. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Gak bisa diundur, gak bisa dimajukan. Oke, yang penting perjamaah kita disuruh latihan meninggalkan dunia. Jangan sampai duniamu, harta kekayaan dan anak-anakmu membuat kamu lupa dari berzikir, menyebut, mengingat dan mengagungkan Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun sewu, kita biasanya dikasih banyak peringatan sama Allah, terutama kalau sudah memasuki usia tua. Ngapunten. Biasanya tandanya apa? Peringatannya apa? Mulai tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh mbah gak nyaut kok. Dilanjut mboten? Mulai tidak membutuhkan dunia
dan tidak dibutuhkan oleh dunia. Lek cek enom di bawah umur 40 tahun butuh donya, seneng donya, doyan donya, grangsang donya, gragas donya, celutak donya. Tapi lek wis tuwa swidak tahun munggah wis gak arep, gak butuh pisan. Contoh urusan donya ya, pakaian niku urusan donya. Lek sik sak ngisore 40 tahun senenge pakaian, braine pakaian, pemane wong wedok. Ana model anyar tuku, ngene apa nggih? Gak mikir sing lanang golek dhuwit sampai gegere puklek. Mosok sak wulan klambi anyar sampai 20 selawe. Aja ngguyu kelakuanmu yang ngono iku kok. Wis, gak usah bakas ngono iku, tambah iling-ilingi ae. Brai nih, lek nggak pakaian itu watur, sesek ngisore 40 tahun, apa maneh kate ketemu Gus Asmi. Harus tampil secantik mungkin. Wae jilbab aja sampai miring, kudu pas. Dadi lek ngoco ya ono sak jam setengah. Ngene, wis ngawen. Iki wedake kekandelen diusapi tisu, ketipisen tuli maneh. Kandelen usapi tisu. Lipstik yang ngono kuandelen usapi seret, ketipisen. Menceng titik enggak gelem. Ayo coba lek wis widak munggah, ndak mikir, masih kelambi gak ono kancinge yo biasa, pencuk nggih peniti. Podong menceng nggak mikir, rambutnya tengik nggak mikir. Nduk, lek kepengen contoh, noleh kamu gudi dulu. Ah, iku contohnya iku. Ya meneh dadimu yang ngono iku. Lho iku sing dike contoh melu noleh. Apa maneh? Masalah dunya. Waduh ki akeh cilik gak enak pengen dicontoh. Makanan iku urusan dunya. Lek sik sak ngisore 40 tahun, doyan iki. Tapi swidak tahun munggah, anyi-anyi wisan. Nggih napa nggih? Misale diundang prasmanan, menu lengkap. Semua kuliner ada, minuman komplit, buah-buahan komplit. Ayo lek umur sik sak ngisore 40 tahun, dijak mangan prasmanan, lek mangan seleksi ta koleksi. Koleksi, gak terima diincipi, diresiki. Sego rong piring monjuk, sate 17 sondok, njukuk bandeng 7. Soto 2 mangkok, bakso 3 mangkok, es degan, es teler, buah kabeh dimploki. Anjene sik sak ngisore 40 tahun. Ayo coba lek wis umur swidak munggah, dijak mangan prasmanan dengan menu lengkap ngono iku kira-kira lek mangan wani koleksi ta wis seleksi. Seleksi kakean pantangan, kate mangan ngene gak oleh, kate mangan ngono gak oleh, kate mangan iki ojo, kate mangan iku ojo, kate mangan urang cumi-cumi ojo, kolesterol. Kate juga sate gak oleh, darah tinggi. Kate mangan sing legi-legi ojo, kencing manis. Kate mangan suket lho gak oleh. Lah bayam kangkung ya suket sih. Gayamu sayur-sayuran. Ojo suket iku ojo, asam aurat. Lha wis tuwa ditawani, monggo sekul Mbah, titik ae. Kula pundhutke sop Mbah nggih, duduhe ae. Niki pompong anget sate Mbah, enak Mbah, sunduke ae. Kula pundhut jeruk Mbah nggih, kulite ae. Apa maneh ditutno bojone. Ha bojone sing wedok iki galake kaya asu manak. Ate nyeduk kekel ditampel aja iku. Elingo penyakitmu, ganti nyeduk rawon iku ya gak oleh. Gak perlu ngomongane dokter ta, pengen cepet mate. Akhire kari urip matane tok lorak. Lah wis tuwa. Halo. Apalagi kalau udah kena penyakit nyaut, kalau udah kena penyakit komplikasi dengan semua jenis makanan yang digemari nggak berani mengkonsumsi, dikasih sate dihindari, yang dicari cuma ikan teri, keasinan dikit tensinya tinggi, makan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng ati asam urat kambuh lagi, ginjal udah kena seminggu cuci darah 2 kali, kasih minum manis minta ganti karena udah punya pabrik gula sendiri, istrinya masih cantik udah kena disfungsi ereksi, mendekati istri malah dihindari, meskipun minum obat kuat tetap nggak mampu berdiri.
Menengon nduk iki urusane wong tuwek iki. Tak selimur-selimurno kok. Gak turu-turu sih hari ini. Melekan. Sampean sayang ambek Gus Azmi. Enggak. Lembek aku sayang. Anak sopo ya. Ambek iki sayang ambek iki. Sayangmu ambek sopo? Ben kulino nyanyi satu-satu. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Woi. Kalau kita nggak mau belajar meninggalkan dunia, maka omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ngaji ki ana batas sing mungkin gurung krungu. Saiki hitungane ku per menit. Iku melu aku. Melu aku ae. Engko ndok tengah tol tak ceblokno. Keselekon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sini sayang, sini naik. Tak kasih duit. Sini tak kasih duit. Unggahno. Sini. Moyo wes. Aku lem ya wes. Kamu sini kamu, tak kasih duit. Kamu sini. Sarung. Ini sayang, tak kasih duit. Sarung ini. Kamu mau nggak? Nggak mau ya wes. Lah dikai gak gelem tuh Bu. Ya wes. Cukupno sarungnya. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, ibu bapak yang udah sepuh, kalian yang belum sepuh tapi nanti pasti akan menuju sepuh lek umurmu tutuk, nggih. Halo. Yang udah banyak dikasih peringatan, maaf kalau fisik dan tenaga sudah uzur. Ayo nyaut. Kalau fisik dan tenaga sudah uzur, uban di kepala sudah bertabur, pandangan dan penglihatan mata sudah kabur, kulit sudah pada kendur, gigi satu persatu mulai gugur. Gak tedas panganan opo-opo, doyanane karibu bur. Ayo terus no. Gaweane lumah-lumah nang ndukur kasur. Lek turu balak-balik ngelendur. Munine senggar-senggur. Hobine kukur-kukur. Wis gak kuat melaku nang sumur. Pipis saya njaluk di. Iku tandane wis cidhek alam kubur. Diluk engkas nyusul Gus Dur. Ya nggak ada or itu kok. Juga gampang loh kata-kata ini. Makanya ya murah yang modenmu kan ceramah. Memang nggak Oden. Kalau kita nggak mau belajar meninggalkan dunia, maaf, boleh jadi dunia yang akan lebih dulu meninggalkan kita. Nah, Dok, tak kayak sarung, Dok. Ini mau. Mungkin ayammu. Yeah. Hati-hati nek logor. Ini sekolahnya kelas berapa? Kelas 3. SMA. Kelas 3 apa? MI. SMA. Kamu kelas 3 SMA. Kelas 3 SMA. Kelas 3 apa? SMA. Kamu udah kelas 3 SMA? Terus pacar kamu namanya siapa? Orang. Orang, iya. Orang mana? Ngaji ya, yang rajin ya. Ayo udah sana. Mamamu yang mana? Oh itu, sama ini terus SMA. Boleh jadi dunia yang akan lebih dulu meninggalkan kita. Sekarang aja udah banyak orang yang masih tinggal di dunia, tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya.
Tak baleni. Sekarang saja sudah banyak orang yang masih tinggal di dunia tapi sudah ditinggalkan oleh dunianya. Dia punya kekayaan dunia yang berlimpah. Hartanya banyak, duitnya di setiap bank ada. Perusahaan di mana-mana. Wes pokoknya kekayaannya melimpah ruah, gak merejep. Ruah. Tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya. Dia nggak bisa menikmati kekayaannya. Ada orang punya rumah megah, mewah, indah, kaya rumahnya demit. Sangking apike. Tapi ternyata dia nggak bisa menikmati rumah itu. Dia nggak kerasan tinggal di rumahnya. Dia lebih kerasan tinggal di rumah sakit. Nah, balik-balik om nama. Berarti itu kan udah pelajaran bahwa dia sudah mulai ditinggalkan oleh dunianya. Rumahmu yang megah, mewah, indah sudah sering kamu tinggalkan. Sebentar lagi akan kamu tinggalkan selamanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada orang mobilnya mewah-mewah, jejer wolu, paling murah regane 2 miliar. Tapi dia kena stroke berat. Coba, sing numpaki mobilnya pembantu-pembantune, dekne trimo numpak gledekan. Didorong kursi roda karo keple kabeh. Sapa ngomong persis? Matur suwun. Dikai contoh malah dipersis-persis no. Makasih. Lah, dunianya banyak, tapi dia ditinggalkan oleh dunianya. Nggak bisa menikmatinya. Maka saya sering sampaikan, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan. Percuma bro, dirimu berhasil mendapatkan cewek cantik jadi istri, tapi nggak bisa merasakan, soalnya impoten kan. Sekarang banyak kok berhasil mendapatkan kedudukan, tapi nggak bisa merasakan nikmatnya kedudukan itu. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Apa artinya memiliki segalanya kalau nggak bisa menikmatinya, betul? Punya televisi lebarnya segitu, tapi mripate belek terus. Kursi regane 500 miliar, kakean 500 juta, tapi bokongnya udunan pelentingan. Kapan lungguhe? Gitu loh. Iso tuku makanan lezat-lezat, tapi ilatmu melentung sak semongko-semongko. Percuma Pak, sampean punya istri cantik, tapi bendino anyang-anyangen ya sampean. Ya Allah. Anak itu juga merupakan ujian. Sekarang maaf, banyak orang tua yang masih di dunia sudah mulai ditinggalkan oleh anak-anaknya. Artinya apa? Anaknya tidak menghargainya, anaknya tidak menghormatinya, anaknya tidak memuliakannya, anaknya tidak berbakti kepadanya. Itu namanya orang tua udah ditinggalkan anak-anaknya. Wonten apa wonten? Anaknya sukses berhasil jadi wong sugih. Wong tuane gak direken, wong tuane keleleran. Wakeh ngoten niku contone. Sorry. Hoi. Kadang-kadang ada orang tua yang terlalu sayang sama anak, terlalu membanggakan anak. Ini investasi di masa depan, tempat bergantung di hari tua. Anak gandolane ati. Dibela-bela nih gak karu-karuan. Di sekolahno, di kuliahno, sampai jual tanah, biayanya ratusan juta bahkan miliaran. Sukses dia. Jadi sarjana lengkap, titelnya lebih panjang daripada namanya. Padahal namanya udah panjang, tapi lebih panjang titelnya. Depan sendiri prof, mbok profesor, mbok provokator. Prof, DR, DRSIR, namanya panjang. Heru Purwocaraka Sastroamidjaya Rangga Kumala Dipa Kusuma Kala Bawana Nata Bata Lima Mangkuranda Uda tanpa busana cetha wela-wela gedene sak klopo-klopo. Belakang masih MSI, MPDI, MHI, MM. MH terakhir BH. Gelar sampai BH. Dia sukses, dapat pekerjaan yang strategis, gajinya tinggi, jabatannya mentereng, jadi orang kaya. Terus nikah, berkeluarga, punya istri. Ngapunten, kira-kira nanti anakmu lebih mementingkan orang tuanya apa istrinya? Misalnya orang tuanya sama istrinya ribut, gegeran, anakmu itu bela orang tuanya apa istrinya?
Umpama ana banjir bandang, ibuke karo bojone kelelep karo sing ditulungi dhisik ibuke apa bojone? Ngono kadang-kadang wong tua cita-citane mudah-mudahan anakku semuanya berprestasi. Amin apane sik rungokno. Padahal ini kira cita-citamu lah, muga-muga anakku iso berprestasi kaya Gus Azmi ngono to. Enggak level. Lah umike Gus Azmi tirakat terus lah nek dirimu. Umike Gus Azmi ku tirakat terus mulane metu model ngono iku. Ganteng, solih, pinter golek duit. Lah dirimu ora tau tirakat kok. Pas hamil ngatamno Quran, poso Senin Kemis rutin. Lho dirimu. Wayang meteng yo. Lambene tambah lecek. Wes ngapunten. Orang tua itu kadang-kadang kebablasan. Ya Allah mudah-mudahan anakku semuanya berprestasi. Seringkali anak yang berprestasi malah kepada orang tuanya nggak bisa berbakti karena dia sibuk dengan urusannya sendiri-sendiri. Yang bisa berbakti, bisa merawat orang tua, terutama di waktu sepuh, itu kadang-kadang malah anak-anak yang tidak berprestasi. Coba misalnya, sampeyan tak kandhani. Anaknya berprestasi kabeh, dinese luar kota kabeh, ana sing luar negeri. Riyoyo ngono gak iso sungkem nang wong tuane. Ada meeting, ada tugas mendadak, macam-macam. Tonton to, tangga sampean sing wis sepuh-sepuh, iku rata-rata sing ngramut, yo anake sing gak patek berprestasi, sing goblok-goblok ngono iku. Soalnya anak nek goblok kan gak iso nanti-nanti. Loh, sampean umpama duwe anak pitu, ya coba ya. Sampean duwe anak pitu nang sukses-sukses kabeh, hebat-hebat kabeh, berprestasi kabeh, luar pulau kabeh, luar negeri. Coba wong tua wis padha sepuhe kari wong loroan kluntrang-kluntrung. Wong loro wis padha tuwae, tengah wengi tangi bareng nang jeding wong loro mlaku wong loro kebreset karo geblak bareng. Sapa sing nulungi? Makanya kalau ada salah satu anakmu sing goblok, jangan dibenci apalagi dimusuhi. Bisa jadi itu yang bisa berbakti dan itu yang akan merawat dirimu di waktu tua. Ngono lho. Iki ana sing ngelus dodo. Alhamdulillah anakku goblok-goblok. Duh. Anak nek goblok iku ngentengno wong tuwa, seneng bantu wong tuwa. Sek cilikane wis ketara arek goblok iku. Dia lebih suka belanja daripada belajar. Daripada kuliah seneng meme gabah. Kongkon bantu wong tuwa entengan biasane. Kon ngeterno ibuke nang pasar, siap. Kon ngeterno ibuke silaturahim, siap. Kon ngeterno ibuke buwo, siap. Nunggoki ibuke opname ning rumah sakit 3 wulan lho, siap. Seneng tanpa stres, seneng dene malah oleh roti, oleh kacang, oleh jeruk. Sing berprestasi paling cuma iso maaf ma nggak bisa nungguin mama yang lagi opnam, paling banter mek video call tok. Ayo coba gak iso nunggoki. Mulane anakmu dongakno muga-muga goblok. Salah satu ada yang nggak berprestasi itu memang disetting Allah geng rambut jenengan. Nah ini berikutnya terakhir. Ini gak melu nyangoni cerewet. Apa yang menyebabkan manusia takut menghadapi kematian? Yang pertama tadi karena berat berpisah dengan yang dicintai yang akan ditinggal. Apa? Donya disimpulkan dengan 2 hal, harta kekayaan dan anak. Yang kedua, karena sadar merasa belum cukup bekal. Bekalnya apa? Jemaah sekalian, ayat yang saya baca di awal tadi kalau dibaca lengkap, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Itu. Orang minta ditunda kematiannya tadi. Ya Allah, tunda dulu kematianku ya Allah. Undur sebentar saja.
Kenapa? Aku mau cari bekal dulu ya Allah. Bekalnya apa? Fa'as-soddaqah. Aku akan bersedekah. Wa akum minas sholihin. Aku akan jadi orang baik. Ngono. Ini dua bekal terbaik menghadapi kematian. Satu, sedekah. Jemaah sekalian, orang kalau mau mati dia baru sadar bahwa ternyata bekal terbaik menghadapi kematian itu adalah fa'as-soddaqah, sedekah. Makanya minta diundur kematiannya, minta ditunda ajalnya, mau cari bekal apa? Sedekah. Lah ngono sih, kula nyuwun ditunda riyen Gusti, ampun dicabut nyawa kula sakniki, kula tak sedekah riyen. Lah mboten kula tak wiridan terus bendina muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiyati sumiyati wer sundari werendak. Kula tak poso bendina riyen, mboten. Kula tak berangkat haji riyen, mboten. Kula tak umroh seminggu ping 5. Ya gak mustahil omahe Mekah kok. Ndak akan itu. Jadi andaikan ditunda kematiannya, andaikan diundur kematiannya, fa'as-soddaqah, akan bersedekah. Makanya pengumuman sing sugih-sugih tutukno lek medhit. Gak apa-apa medhit-medhito. Donyamu aja ditokno balas. Pakaianmu aja tokno, pangananmu aja tokno, duitmu aja tokno, nek perlu entutmu aja tokno. Dadi bokongmu lasem. Entute cek gak metu. Tapi titenono menjelang kematian pasti nyesel. Soalnya uang lek kate mati baru kroso bahwa ternyata yang paling membantu sebagai bekal kematian itu adalah sedekah. Oke, wong nek sedekah niku selamat. Donyane selamat, akhirate swarga. Halo? Halo? Ringkese ojo dadi wong medhit pelit cengit pailit. Ayo to sayang, ojo dadi wong bakhil, cetil, pitil, bergidil, koyok pentil. Wong medhit iki koyok pentil. Maksudnya apa? Oh, pentil iku nek dileboni angin sak pira ae yo, dikompo sak pira angin mlebu yo. Tapi metune angel nek gak bocor ngopos tadi cubles. Makanya tolong lek nggo lingkunganmu ana wong mau medhit soge tapi medhit celuken mbok pentil. Nah, wong e guyu. Wong medhit iku gak iso mlebu swarga. Swarga iku gak doyan ambek wong medhit. Maftuhun ala babil jannah, maktubun ala babil jannah, anti muharramatun alal bakhil wa ala mani'iz zakah wa ala dayyus. Rungokno. BE ya, sampeyan meneh sida mlebu swarga, BE sida. Koyoke gak sida dirimu. Sampeyan kate mlebu swarga iku nduk lawenge swarga wis ana tulisan anti muharramatun alal bakhil. Surga kamu haram dimasuki oleh orang bakhil. Wong medhit wae gak selamat donya akhirate. Setiap manusia itu bendino didampingi oleh dua malaikat yang dua-duanya berdoa. Satu malaikat berdoa, Allahumma ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang menginfakkan hartanya, wong sing loman-loman niku, berikan ganti yang lebih banyak, ganti yang lebih baik, yang lebih berkah. Makanya ojo kaget, wong iku nek loman, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah enak, tambah mulya, tambah barokah. Enggak ada ceritanya orang kaya jatuh miskin gara-gara sedekah. Gak ono ceritane wong sugih dadi bangkrut donyane entek gara-gara sedekah. Gak ono ceritane. Lek tambah sugih, akeh. Akeh-akeh ngono. Malaikat satunya lagi berdoa, Allahumma timumsikan talafa. Ya Allah, orang yang menahan hartanya nggak mau infak, berikan kehancuran sehancur-hancurnya ya Allah. Mulane aja kaget wong medhit iku uripe tambah loro, tambah legrek, tambah nyenyek, tambah nyenyek. Walamane zakah, wong sing gak gelem bayar zakat. Rumakno, sing sugih-sugih Allah merintah zakat itu gak akeh lho sakjane. Cuma 2,5%. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba saya tanya, hartamu, duitmu niku gadahi jenengan apa gadahi Gusti Allah? Gadahi jenengan apa gadahi Gusti Allah?
100% milik Allah. Allah merintah ngeluarin itu nggak banyak kok, cuma 2,5%. Tok no, sing 2,5%. Yang 97,5% PPN. Ayo bareng, gawe-gawean, simpen-simpenan, pangan-panganan, 2,5% tok kurang 97,5% itu. Iku teko Gusti Allah kabeh, 100% teko Gusti Allah. Keluarkan yang 2,5% saja. Ngono saya gak gelem. Jangan salahkan siapa-siapa kalau Allah murka. Allah kalau udah murka, gampang caranya. Allah memerintahkan makhluk yang lain untuk menghukum manusia-manusia yang medit. Bumi, siap. Mulai to, mulai bumi nih. Mulai bumi tadi gempa dengan skala tinggi. Luluh lantak, hancur lebur Mojokerto, Bojonegoro aman. Mulai tendok kene. Segoro, siap. Angopo, segoro angop. Wah, angope segoro. Muncullah Al-Mukarramah Nyai Tsunami radhiyallahu anha. Iki lek medhite wong iki diterus-terusno. Meneh sing metu gak trimo tsunami tapi sunomo. Tambah gede. Angin, siap. Wahingo, angine wahing. Angin. Badai, topan. Lesus, puting beliung, pentil muter. Lah ana stasiun TV sing bahasane pentil muter. Aku mbayangno pentile sak mono. Terus ndah niyo sak pira iku. Iku lho mbayangno iku. Iku tukang untir-untir iku ketok iku. Halo. Halo. Gunung, siap Gusti. Ngentut to. Ngentut gununge. Dus. Erupsi. Maaf. Lek medite wong-wong iku gak waras-waras. Gunung-gunung iki gak dirimo ngentut meneh, mencret. Bayangno, lek gunung-gunung iku mencret. Watu salon-salon iki gemblodak ndongone Mojokerto, Bojonegoro aman. Wa akum minas sholihin. Aku akan melakukan amal-amal sholih. Ngene dulur. Aku krungu kabar. Rungokno. Iki Sedekah sarung kene sembungok iku tak kei kene. Nyo. Oh. Munggah. Sik to. Munggah sik. Sarunge ayo sarunge sik. Lah nggih mau diki kalungan. Mau macakmu lak ngono. Daleme pundi? Kediri Yai. Waduh, Kediri pundi? Banyakan mawon Yai. Banyakan. Namanya sinten? Arya Yai. Arya Saloka. Iki Arya Selokan iki. Arya sinten? Redan Arya Dewi Putra calon Yai. Nggih, baleni Heida Redan Arya Dewi Putra calon Yai. Tapi sampai durung dadi yai wis mati. Calon ya tak dongakne. Amin. Ngajine ten pundi? Lirboyo Yai. Alhamdulillah. Wis toto alfiah to dereng? Jurumiyah Yai. Sakmene gerange sik jurumiyah. Jurumiyah bab apa? Supe Yai. Dhisik lali saiki supe. Sik jurumiyah. Berarti sekolahmu sik durung ibtidaiyah. Setunggal sanawi lek teng Lirboyo. Oh, setunggal sanawi, jurumiyah, nggih. Nggih, tok bab apa? Supe Yai. Fikih apa? Sulam Taufik Yai. Sulam Taufik bab apa? Jima eling kula ya. Lek bab jima. Bab apa? Jima. Ono kitab bab jima. Jima barang siji wae makmu. Arya. Ngaji sing temen. Iki mau gak pamitan teko pondok berarti. Izin gerah Yai.
Ayo syutingan sing gede. Meneh tak kandakno Gus Reza kon. Kon nang pondok apa? Induk ta? Ning apa? Riyen Almar Rusia sakniki pindah Induk ya. Oh, berarti diusir kon yen mak Rusia ya. Ya iki berarti sing diceritakno Gus Reza iki areke iki areke. Gus, wis ketangkep Gus, tenang. Meneh tak setorno Gus iki areke ndok kene. Oh, izin gerah. Diizini pirang dina mbek keamanan? 6 bulan ya. Gak izin iku minggat niku jenenge. Mondok kok izin 6 bulan. Iki lapo tanganmu nyekeli kene iki lho lapo? Enggak lek mabur, enggak. Kon seneng sholawatan? Nggih ya. Dadi lek enten sholawatan temu pundi nderek. Derek kok angin jenengan langsung sehat ya. Saestu niku. Nggih, ya sholawatan ya ngaji, nggih. Nggih ya. Ya sholawatan ya maca Quran. Wajib maca sholawat wajib hukume. Maca sholawat hukume. Ayo, sapa sing paling seneng maca sholawat? Nomor 1 Gusti Allah. Nomor 2 malaikat. Ya sampean krungu ceramahku iku to? Teng musuh lo ceret ya. Berkat sholawat bojoku 4 insyaallah. Berkat sholawat bojoku 4 Azmi lewat. Gus, tolong Gus mriki Gus. Kedap Gus. Kedap mawon Gus, nyun tolong. Niki Arya namine. Nyun tolong Gus, nyun tolong sangat. Ayo, ganteng ndi? Ngomong Arya ngono ya. 1 2 3. Arek loro iki ganteng ndi? Sampean kepengin kaya Gus Azmi mboten? Ketoke gak nutut ya. Ya Allah, kok ngenes banget. Ketoke Sadar diri, sadar rai, sadar posisi ya. tepuk tangan, keren. Tapi saya yakin kamu punya kelebihan dibanding Gus Azmi. Pasti lebih jelek. Lebih semangat, lebih percaya diri. Is wani ngomong calon kiai kok. Iki lu gak wani ngomong calon kiai. Sampai rabi sampai saiki gak wani. Soalnya dereng panggil yang paling sip. Benjing lek badhe rapi sanjang kula Gus ya. Nggih, siap. Nggih. Pokoknya kudu lapor. Nggih, siap. Nunggu tak ACC riyen. Nggih. Kula kuwatir jenengan terjerumus. Ampun, Masya Allah. Iya, Masya Allah, kasihan. Cup. Tak paringi duit sayang. Damel napa? Tumbas bensin ya. Bensin kakean. Kediri kan cukup 20.000. Kirang ya kali kopine. Bensinnya pinten liter? Full mawon ya. Lah nggih full niku pirang liter? 100 insyaallah ya. Weh. Tangkine sepedamu iku. Tandon yo. Nggih ya. Nggih. Tandon. Nggih ya. Iki bensin. Siki kopi. Apa maneh? Kuotane telas ya. Kuota. Aku kapan rabi makmu? Kuota njaluk nukono aku. Balik Sedekah ya terus jenengan wau. Sik. Iki gak tak dongano dadi kiai. Nyainge aku iki meneh. Mangke Gus tenang Gus mriki Gus. Gus tenang sik. Jian tenan makhluk itu. Paketanmu apa? Telkomsel ya. Regane piro? 100 ya. Pirang GB mu?
Wallahu alam bisawab Yai. Wallahu a'lam ayo selawatan sik engko tak tukono paketan. Selawat napa Yai? Selawat sing sampean paling enjoy. Enjoy. Badene selawat insecure kali Gus Asmi enggak? Oh insecure sama Gus Asmi. Enggak, tak halang-halangi. Kuatir dirimu nyanyi Gus Asmi. Ya, anggap Gus Asmi enggak ada. Sallallahu alaihi. Sik, gak enak. Pokoknya lek iso kaya Gus Asmi 100.000 langsung. Wis iki ae, iki. Bahibbak wa baridak. Buat mandam. Lah gak enak blas. Wis iki. Mana? Jamalak ma fi snin. Ayo. Masafit mitlu ain. Asar fuadi. Gak kuat Yai. Inta habibi arak. Biaro. وافرح بندى طه Jud binata. Allah ya Karim. Masya Allah panjang umur, le calon kiai. Kepengen dadi kiai sing model piye? Gantos jenengan Yai. Kowe berarti padha karo ndongakno aku nang mati. Kak kasih tau tak tukono paketan. Nerusne apa mbantu tak dukung penuh malah gantosi. Lah aku yang ngesakno bojoku barang to lek digenteni iki. Bareng ngene terus ngini. Ini lho, bolo sholawat subhanallah. Udah lama dengerin ceramahnya Anwar Zahid. Udah lama Yai. Mulai tahun berapa? Weh. Kalau bayi ceprat wani ngalin jenengan oh Yai. Tak kaya 100.000 nek uruh channel YouTube Anwar Zahid to. Ya wes gak kasih to. Channel YouTube Gus Asmi. Gus Asmi official ngoten to. Salah. Asmi Iskandar terus ya. Ngene kok jare ngefan. Ngepen jenengan oh Yai. Lha kok gak roh channel YouTubeku ayo. Pokoknya pengajiannya jenengan derek mawon boten sani ngali YouTube boten napa. Ayo, pernah ikut ngajiku nang ndi ae? Terakhir niko teng Loceret Musuh. Habib Ali bin Hasan Barun Junudul Mustafa. Oh, iku yang terakhir nganjuk ya. Pas neng pondokku teko tagak. Tebe ya kula Kediri. Gus, ngeten iki enake diapakno, Gus? Masya Allah. Wah, nang ganteng ngene. Masya Allah. Yuk, Mik. Gawene biyen yo opo? Masya Allah, nih, Gus, dongakne. Mirip ambek aku. Fitnah dirimu. Rene tak kei dhuwit sing ngomong mirip. Nih, tak paringi sarung. Bolomu piro? Hah? Saking Kediri 3. Nih, tak tambahi. Nggo ngopi cah 3. Iki. Ini kan kop 20.000-an. 1, 2, 3. Iku paving cukilen. Congkelen iku. Monggo Ibu. Nih titip sarung kangge bapake nggih. Nggih, daleme pundi? Lho lawang mriki mawon nggih. Matur suwun. Matur suwun aku diarani mirip Azmi. Makasih. Itu lebih kejam daripada pembunuhan. Tapi lembek iki ya sik menang aku lah. Teman-teman, bolomu 3 ya. Kurang tak gak iku. Irang Yai. Sing 100 niku lho mubazir sedekah terus jenengan.
100 kurang mboten. Pas cukup ya. Iku kok kancamu kayak iku. Nggih. Oh foto ayo foto. Ayo. IG-mu apa jenenge? Engko tak follow. Redan Arya Die Putra ya. Redan Arya Die Putra. followers piro iso? Sekedhik. Lah piro? Sekedhik. Insyaallah mantun niki kuatah mengke. Top, wes. Iki makane tujuannya dirimu tak unggahno ku ya cek viral. Pokoknya lek barengan Anwar Zahid insyaallah viral insyaallah. Nanti viral lah, viral insyaallah. Yes ya. Ngaji mana? Kapan balik pondok? Mantun Riyadin nembe gera TBC ya paru-paru. Paru-parune kula yai dek ngoten. Piye paru-parune piye? Dek ngoten lho. Ter rumah sakit ini no dek. Terus kowe nek masih cahayu ngono kae ya dek ngono to. Kula ningali mbak-mbake masyaallah lek ningali kulane piyambak lho astagfirullah. Dan tenan wis muga-muga gak iso dalil nyaingi aku tenan cah iki sampean. Kan ana medon salah duwe. Duk sarunge pun. Oh sampun, nggih. Kirang kalih mbek sapa? Kancane ra melu munggah kok. Nek tak paringno Gus Azmi ae. Paringno adike Gus. Sungkan. Nggih Gus, ngapunten Gus. Ngapunten. Wes, ngapunten. Sok anu, mik kondo kula mik nek dijak pisanan sinten. Halo Gus pinarak Gus, ngapunten. Kula namung pengen bantu niki wau kersane viral. Nggih Gus, nggih, matur suwun nggih. Masyaallah, kula nek bareng karo iki mesti tak kongkon ngadoh. Jadi setiap bareng Gus Azmi, aku dikon tuku jejer. Moh, aku ngono. Ya jelas toh. Wong kok ngene kok di saing ke. Matur suwun. Rumah orang mukmin itu ada 3. Setengah siji yuk. Undangan yang saya terima di sini itu hari Rabu, tanggal 17. Sekarang udah lewat jam 12 malam, berarti udah masuk hari Kamis, tanggal 18. Aku ceramah nang kene iki serong dino. Rebo ambek Kamis. Mbok kon terus sampai pirang dino? Sampai lali dino gara-gara Arya iku ngono. Nduk langsung dindumi duwike. Oh cair. Terakhir, rumah orang mukmin itu ada 3. Pertama, rumah setelah lahir. Kedua, rumah setelah mati. Ketiga, rumah setelah kiamat. Ayo diulang. Sing rumangsa cerdas melu jawab. Sing gak melu jawab berarti oon. Sing gak melu jawab tak dongano lek ngising sikile ketekuk. Gak ketekuk yo angel metune kok. Meskipun WC duduk ya tetap ketekuk. Ambek selonjor ya pendeng-pendeng metune. Rumah orang mukmin itu ada 3. Pertama, rumah setelah orang Banter. Pertama, rumah setelah lahir. Kedua, rumah setelah mati. Ketiga, rumah setelah lali. Pertama, rumah setelah lahir, rumah di dunia. Kedua, rumah setelah mati. Ketiga, rumah setelah kiamat. Para jamaah, untuk rumah setelah mati jenengan tenang mawon, nyantai, mboten usah bingung, mboten usah gupuh, wis dipikir wong akeh. Dan ukurannya enggak besar kok. Cuma 1 kali 2 meter, tahan gempa, anti lesus, anti beledek. Kuburan. Tenang, wis dipikir tonggo-tonggomu. Begitu jenengan mati, beres rumah setelah mati. Berarti yang harus kita persiapkan adalah rumah setelah lahir, rumah di dunia, dan rumah setelah kiamat, rumah yang di surga. Saya tanya, rumah dunia dengan rumah surga lebih bagus mana? Lebih indah mana? Lebih megah mana? Lebih mewah mana? Tapi anggaranmu lebih banyak mana? Rumah setelah lahir, rumah dunia, betapapun megah, mewah, indah, itu adalah rumah yang pasti akan kita tinggalkan selamanya. Sedangkan rumah setelah kiamat, rumah yang di surga, itulah rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya. Tapi sayang,
Banyak di antara kita yang sama sekali tidak mempersiapkan rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya, rumah yang di surga. Hanya sibuk memikirkan rumah yang akan ditinggalkan selamanya. Sekali lagi, rumah di dunia. Meskipun megah, mewah, indah akan ditinggalkan selamanya. Kalau udah ditinggalkan sama sekali nggak bisa menolong, nggak bisa membantu, dan nggak ada yang dibawa serta. Cendelo situ ae gak katut. Yo mbok sih lek cara kene wong kate mati ku pesen. Nak menelek bapak mati nak. Yo lemari karo kulkas iku katutno mak. Sak suge-sugene wong mati omahe gak digawa nggih napa nggih? Bakul helm yo helme akeh mati yo gak ono sing helman. Tapi anggaranmu ratusan juta bahkan kadang miliaran. Direwangi utang-utang kepingin ngapii omah. Rumah yang pasti akan ditinggalkan selamanya. Gak ada gunanya, gak ada manfaatnya kalau udah ditinggal. Ngono biayanya sampai ratusan juta. Saingan karo tonggo, sampai kalah karo tonggo. Miliaran kadang-kadang. Sementara rumah yang akan ditinggali selama-lamanya yang di surga. Masya Allah, tolong. Kalau ada kotak infak itu untuk nyicil anggaran rumah yang di surga. Biasanya nyemplungi piro? 2.000 gawe bangun omah oleh paku siji tok nyubeli si bokongmu. Oleh karena itu para gendeng-gendeng sekalian, ya dalam hal ini kita gendeng loh. Rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya yang di surga, kaplingan belum punya. Tabungan gak ada. Gak mikir. Padahal rumah yang akan ditinggalkan selamanya ratusan juta. Ini bukti bahwa kita itu jauh lebih berat dunia daripada akhirat. Betul? Woi, dunia simbolnya bayaran, akhirat simbolnya ganjaran. Ayo masyarakat mriki, milih ganjaran tak milih bayaran? Semangat di ngaji tak campur sari? Woi, misalnya ada 2 acara, waktunya bersamaan, tempatnya berdekatan, sama-sama gratis dan tidak ada paksaan. 1 pengajian, 1 dangdutan, pilih sing di? Percaya, lek wong kene mesti pilih pengajian, sing ditinggal. Ayo sing nom-nom, semangat di? Solawatan karo gendaan. Nah, ini cocok. Wes oleh duit. Lha gak bolomu lho. Kok tak jaluk maneh kok duitmu kok. Wes oleh ya wis ngomong wis kok. Ya wes ngono ae. Maka kita harus ya mempersiapkan rumah yang di dunia, rumah yang akan kita tinggalkan selamanya. Iya, tapi harus kita sadari bahwa sebagus apapun rumah dunia itu sifatnya hanya rumah dinas. Kita boleh menempati selama kita masih punya jabatan. Kayak rumah dinas. Rumah dinasnya pejabat itu. Pejabat boleh menempati rumah dinas selama masih punya jabatan. Begitu jabatan pensiun purna, rumah dinas harus dikosongkan, harus ditinggalkan tanpa toleransi. Rumah kita yang di dunia juga rumah dinas. Boleh kita tempati selama kita masih punya jabatan sebagai khalifah fil ardi. Begitu jabatan pensiun, begitu mati, rumah dinas harus ditinggalkan hari itu juga tanpa toleransi. Kecuali nek matimu bengi. Oleh nginep tapi gak suwe-suwe, sungi ngono. Besok langsung diterbangkan dengan satu-satunya penerbangan tercanggih di dunia. Satu-satunya penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan. Gak pernah delay, gak pernah dirazia. Keranda Airlines. Ono polisi ngoperasi pendoso. Mayite helman tak gak. Sing mikul duwe SIM tak gak. Dibawa kemana? Rumah setelah mati, rumah singgah sementara. Di situ kita nunggu proses kiamat. Setelah kiamat kita harus mempersiapkan rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya. Mudah-mudahan kita termasuk bagian dari orang-orang yang selalu diridhoi Allah Subhanahu wa taala, gemar bersolawat agar dicintai dan disyafaati Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, dijadikan orang-orang yang terus mendapatkan bimbingan dan pertolongan Allah agar berikhtiar maksimal menggapai keselamatan, kemuliaan, kebahagiaan fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد حاط بكل شيء علما اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر غيرنا ومن شر كل دابة أنت أخذ بناصيتنا اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ربنا اختم لنا بالإيمان والإسلام وحسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Setelah lepas nyuwun ngapunten subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, telah kita ikuti tausiah yang sangat istimewa dari beliau Bina Kiai Haji Anwar Zahid. Semoga apa yang beliau sampaikan pada malam hari ini